Ia, whatalo whatu le malu. O se tātou wā fwoi tātou mawhitanga o le ne a fiafi whatau mo tātou mawhitanga fwoi e tātou cell groups. Ia pita iane la ele umwhainto e whaowina o no tūlanga pēne isi tātou tunu neo ni tila. Ia pēr mafuanga la na o le ua wha tino nei ni wha momoe. Ina ia mwhai o no o atu I tonu o a fwoi o ainga te tasi. Ia e whaowai tātou mawhitanga ia pēna ia soluru. Ia aile I amataina la tātou talo, anga le mei on mātou tamā, anga le mai o onga whaawau le nei ia fiafi. O lava ngā pa ilo mātou soswan sili, o ilo mātou whaia onga sili. A o mai, whaatono mai, e whaidwi inga ia to Yesu. Amene, amene. Ia, pe o lewa, a mata tātou wa fo I le tātou a onga po tātou studies ia mo tātou cell groups. Ia, e le mwhaiana na tia I tūlanga o isi o tātou tunu nei, e le ngata o tātou o laulangi ato. O mela re, mulmuli atua fuia se whala I au ala le upo le atua mai le taimi, le taimi. Ia, mase la taimi nei, ina I tātou loa, le I olo soi fual tātou atua. Mantua foi a upo ia Paulo, na whaile atali whale nganga o Timoteo. Le fa pelta la Paulo ya Timoteo, fa mai, Timoteo. Le fo ina mai le atua ya I tātou le nganga matawai, po le nganga fefia. Ele mai ya tātou wal temine. Wa amatan pe wa fesilingia po wa ya ele atua, po tali mai le atua, po whaafonga mai le atua, po soifua pe le atua. Le la fa melo tala Paulo. Timoteo, ele amai le atua le nganga fefia ya tātou. Ai fa mai lan mea mai, fa mai na te mai ya tātou le nganga fa amalosi ai, e alofai, ma pule ai o tātou manatu. Pe mafofotonu ai. A solo le ya mea. Pe fa le ango fo ia. Le alava o ke ya mea. Au te mila ne tofo nei tātou. Po le atonu alu tātou matua fa le nganga. Ia mala awala fo lo mwhai tātou fa moi nai le tua. Po mwhai ana e fa pea. Ia ua fo I lai masani a fo tātou. Pe se fa anganga fo I lele. E le leile atua. Ia teimi uma leile atua. Ai au o me la teimi whainta fa pene. Wale o toi loa la pe moni la le upu le po le leile tu. Ia mantu foi la oi foi sitalo foi pistala pi fa mari foi le tala. Ali le fa pe mai se sitina foi le. O ye le hotel a pe afexa mi ngole kalesia. Ya para o mo fe fia leile tu. Temi uma leile tu. Ela sa fa isa. Mas eu na ainda te o se me mau te o fa a fie pe o sa o pe o te fa le tonu le ba ai po le po to dia le el fon lo matu. E ela la fa tu lo la ver fa fia voi. El le tu fio te fa te di te fa pe lo matu. Le te mine to le tu isa. Ma voi le ba a fie ile kulili mal to. My God is good all the time. Fa longo ma yela ile kalisi mo le ko fa mai lo ma ko fa mai lo ma ko not this time ka kola le ala wo ko fo ina ngai ka ko o le akoa le me fa por ngai ka ko ele le ya le tu mo le me le tu ya tato lo nanga le ma bai o mo le ngalo ya tato o le fausio se fa ele lor malo se va ai kaura I pele waf ai lor malo se va I kai meo e so wai ma makangi ele fora o kai mirange
Se o leo kau ke fō lau kaini whainka. Au ila ka kuke loi. Le mā losi o lea kua le kongo ya kako. Ma le atua leo kako i loinga. Ma le atua leo tatu whamomoina. Ma le tatu tu whatutuina. Ma tu wala vai aso le kako kakangolo le la wha o winga lola tatu. Ila tatu wa o onga le pena iai. Ole whaatusa ole toto pa i o le li o Keriso. Mai le kenese se i o atu whalinga. Ia lera e wawa iai. E tolu me sa tatu tatano i le vai aso le na mawhai atu ne. O le memo mua. O le whamalingi ina o le toto le singal whatu. I to tono whatu anga. I e tena. Lua sa tatu tatanoa. I le whamalingi ina o le toto. I le taulanga lenga nau si ngai ape. O le tatu tatanoa lola i e le mahenga lona tolu. Lona tolu. O le toto lena. O se le taulanga fo i le na ua. O fo i natu i sa akoa. E whai ma taulanga lena whinangalo i le atua. O le fia filana nei, po ne vai ngoleso. La tatu tatanoa e. Le afo le toto le na uselita ulanga fo ile paseka fo le temi na o ese mai ia fananga sala elu mai e kupito ile tusia e soto manto fo tusia e soto le minga tusia e soto pe o se malanga ese mai le a ele I faia la le tulanga le o le malanga ese sa fa ton wina lo le tua le fingol o le taulanga le o le paseka le ile whamaringina lo toto ma. Ia e pela vanga na ele ngata ile. O le tongi ola ile whenga inga tuai. E peo vanga nga le la tau whai le fiafi. Se o atu vanga I e fitu. O no le tau o le nei vai tau o lo tatu ia. A walava ia e vai aso mulmuli le nei. Ia awanga ia tu le li wha o le whatonu ina la tau ranga lea. Ia au toto la wala leo Yesu Keriso. Pena vali mai whenga inga tuai. Ala whatanu ina whenga inga fo. Ina o maliu tato li wha ora. O ila le tusi e sumale lo tusi e soto. O ila lela a mau o mai ai se tatu o onga. E tatu te tata noi fo. Ia a lava le whata waina. O le toto on whamringina o le tatu o li o Yesu Keriso. Pena vali mai le whenga tuai. A whatino ina lo. I le whenga fo. Peo na yel neiva yaso o tatu whamana tuina. Le ka lena whativisiano. Ia la whalongo iai. Ia la oto mai ana I whaitau ngā tusi lea. Ia manita apu sumale lua. O le tusi lava e soto. Ile na fiafi. E soto se furu lua. Lona whai upu mua se I o tolu ono. Ai e ia nei whai upu ia lo o whapena ona au mai e whai tau atu. Ia ai mana ia lava I whai e lo whai tau ngā tusi. Amen. Whamaile ulu tala. Ua whatu wina le pāseka. Ua oti ulu matua. Ai kupito. O le lai a mata mai I le whai upo e fitu. O le whetalainga la lea a lea tua. Sa whape nā o na whaatunu I nai Ia Mose ma Arona. Amen. Awa mana tua. O lea ua uma o maea Ia malaiva. Ai o lo o whaama a pea lava le loto Farao. O ia o le tupu e kopito. E musu lava e tu watu ia Israelu. E o ese ma e kopito. A wa fo I lava mantua o lea wa silia le fasa lau tau sanga. Yes. O no nofo ia le whanaunga Israelu. I to tonu o e kopito. Talu mai lava le taimi lena onge ai. Lena iai e o sefa wa ave o ia mataitai. Fo ilea I te tonu e kopito. Ma inale na au mai elon tama ya kopo mal au ainga lava ia mal na ua o tupu la ia lava ia le nu nei Israelu le lawa mal na o ese a wale mafai ona tu watu Farao e o ona o lai mana o e avea lava la tau ma tangata o le ua polonga nei a wa le ua fase lau tau se fulu tau sanga ono nofo pea I to tonu o ai kupito e le no foanga na tau ko sena le na tu ia le tu e fasino ia e Farao e whananga le Israel e whananga na Israel no foai le la o le tūlanga la lea o le whai upo e fitu la
O le la a matana tatou faitau mai ai o le ua uma lava mala iwa ai o loo whaamaa pere loto wharao. Ia o lea la o whetalai ai lole tua ia Mose ma Arona o le mea e te tau ona tau i whanaunga Israelu e tau ono e whai. Ia whamai whai upai fitu. Ia lātou ave fo ini si toto ma avatu i pau e lua o le whaitotoa. Ma ona whaalawa i lunga i o lātou whale, lātou te a ai. Lātou te a ai fo i le tino o le maa moe lea, i lea lava pō. Ua tunu i le afi, a toma a reto e le whaafefete ina, ma la au o ona. Lātou te ina i ai. Ia whaapea foi ona outou a ai, outou sulunga titi, ia fusia, ma o outou se i o outou vae, ma o outou to'o i o outou lima. But my Faberitania, eat with your coat tucked into your belt, your sandals on your feet, and your staff in your hand. And it means get ready. Sauni uni po lea. Yeah. Ka mai tau te a ai whaata alise, o le pā seka lava lea i le alii. Whai upa sfuru lua, a wā o le pōna nei, o te ui ane ai i le nuu ai kupito, ma o taia ulu matua uma lava i le nuu ai kupito, o tangata a toma manu, o te whaasala foi i a tua uma ai kupito, o hau lava o le alii. Amen. Amen. E whai fo i le toto ma whai longa i ate o tau. I whale tau te ai. O te wa ai atu fo i le toto, ona o sosopo ai lea i ate o tau. E le o fo i ate o tau le mala e whano ai, pe a o taia le nuu ai kupito. Whaperitania, the blood will be a sign for you on the houses where you are. And when I see the blood, I will pass over you. No destructive plague will touch you when I strike Egypt. O whape nā o na whaia e Israelu o le poloa i ngā le tua. Whai upo luas furu iwa. Wa o le tūlua o pō mao o na whasi ai lea e le lii o ulumatua uma ai kopito o le ulumatua Farao o le na tie le nofo a lii. Whape ulumatua tangata uma se ia o foi i ulumatua a lato manu. O na tūlai leo Farao le pō o ia mana au na uma lava a toma ai kopito uma. Sa tele fo i le tangi au wei ai kopito. A wā e le aise whale. E au noa ma le oti. Tolu lima. Wa whai foi i le whanaunga Israelu. Whapei o na whai mai ai Mose. Wa lato whai atu ia ai kopito. I mea a rio ma mea auro. A toa ma ofu. O whatupu ina le li le alofa o ai kopito i le nuu. Na lato au maia mea na whai atu ai. Wa lato whaamatiwa ina ai kopito. And so they plundered the Egyptians as they took the wealth of Egypt with them. Amen. Lea la wa e whaangonongo iai. O leo tō tonga mai la lea. I le whaato nunga na whaia le tua. Ia Mose ma Arona. I le me whaila fiafila. Ona la, aiwawa iai i le mataupu le suma le lua. Mai le mataupu mua ma mataupu e lua kenese. O ia lo o tala noa po lo whailo mai ei. Le whanau o Mose. Le whanau mai o Mose ma lon tuputupua. I le mataupu e tolu se o atu mataupu e wha. O ina whailo mai ei. O le wala wina le Mose o le atua. Mai le mataupu la e lima se o atu mataupu sumatasi. O ila na whenga ei Mose. Ma Farao mana au onga. I le taimi lena na nga e tuai Mose ma whailo atu i a Farao. E tu mai le no o Israel. Ai o mai lola mataupu le suma le lua. O le tasi neo mataupu e whaisi si longolongo a man matautia. A wā foila i le amatanga o mataupu sumatasi. Leo whape malta la le atua. Whape mai aila le mataupu nga sumatasi.
Fa mai. Fetala mai leo le li ya Mose. E to e tasi le mala. O te whao inatu I lunga wharau. I lunga wha e kupito. Fa mai koe kasia. Koe kasia le mala lea. I la whiawhira le ai wawa ai. O lo fa peo na vali mai na ia le toto la lea. A wafula le la ole o me lua te telea o lo fata otomanita apule suma le lua. O le memo mua. O Yesu o le fatu sol ma mo le paseka le o le fingala le paseka. E a mai lo la ma mo le. Ma le vaenga lo na lua. O le toto e fai ma fai longa le e lo ai la to. Ai fa longa mai foi le fa mai. Ele iai ma se fale ai kupito. Ele ila ngona I se leo o le loto mafatia o no loti le. Fa mai le iai ma se me. Ele ngata o ulu matua. A o manu e la vea ia. La leo fa mai tala le tua inta. Bule la mta sura. Mai to e tasi ala me le la afa o le fala. Ai sea. Ua ma a le loto fala. A le ta ua la o le mata upule. Ona e fa tusa le leila vai le li o Yesu Kristo. Ma le fa atino ina la lea. O le tauranga lea. Ele fa tape na ina la. Ma o le fa tusa o le mamoe. O le mamoe le na tongi o la ina ita topo Yesu Kristo. Fa malta la pe la vana e fa longa e pe te unta mo a le tusi mo suma vale suma leva mai a wawo toilo ele tongi o loina o toi me pala o a vio ma aulo ai fa mai alta a o le toto ta ua o ke risolo ta uta mai mamoe ta mai mamoe le ele ngata ina fa suma mai ele po nalawa ele ai fo so naila le tapenanga la le o ta mai mamoe le ona o I tunua o lo fa ilo mai ai ele ai se si mem fa ona be se na ia ele fo ele sala mai lungo le sala tangata ona le toto manu le fiu fe fenga toile ai va ina toi fa man tua ai fo e paulo le kale si konito le tusi mo konito nta po lima alfa po fito fa mai awa o keriso la tatu paseka wa fasia mo tato le paseka la le fiafila le wa le failonga ina la le paseka alen ko fa manatu ai paulo ile kale se vai o ne ngalo ya te oto o lo fa wa wina fa manatu ngol mele langa foila o le mena a ve se nai ila to me to tono me sa no polongai ole fa tape na ina la le mamoe mo paseka o le mamoe e sao malilei ele se me a faina le sei la fa pe po limon tabu dem mai ia sao ona le lei la autota mai mamoe o le memo muale ia fa tape na ina le tauranga ele mana ole tua I se me nga se lo kwa mai lo lava le tio fo tauranga le nga fai le ka ka ngol fa so ke ngai pelu makai me nga fai ma fo tangata le fa ia le tua le me manga o ma me filinga lo ile tua o fa tape na ina la ole o tamai mamoe fa mai e tatau ona sao le se me a fai nai to le lei ai va vai lei o me mo le tape na ina mamoe va ai fa le lei they selected it well ele so se mea ka wo koifa pe ia le la oso mai lo le e fili le ia ai va vai foi la fili nga le tua le lo tu se con ne tom ta pe lima lu suma tasi fa mai a wa le na le lo le sala wa fai o ia le tua manga sala mo I tatou ele se sala a Yesu Kristo kai pe ka mai mamo ele se mea la ka pe fu ka mai mamo wa le yang sala ka mai mamo ale fa mai a wa a ve Yesu Kristo wa fai ele to Yesu Kristo manga sala a wa foi ole oki o ko kongi o le yang sala ole oki le la wa mai le la fa mai inga ia ave tatou mami o tomo le tua ia te ia o le menga fai Yesu inga ia mafai o ka wa mi ko ava ai le ko ia ka ko o ngole nga sala le lava ile ka ngaka le amaka mai ka mu mai ile o va ai mai la sala nga ai vai mai o Yesu le ka ko ka wa mi ko ame o le memo mole ka pe nga le fo ia ka mai mamo lo ngolua si fa ia tua ya manga ia elo ya e sila mana ia fa peritania o le upulea o le sala le a Paulo ile Ecclesia le Cornito fa mai he who knew no sin amen was made
sin for us, that we might be made the righteousness of God in him. He was made sin. Ele yang sala. Ele yang sala. Ale wa va ku fa me fai o ia manga sala. Wa fai wa ave o ia manga sala isa. Ele ma fai ngoki. Pe afa pe. Ele yang sala. Wa ale yang sala. Ele kaula ngoki. Ale la wa fai ele ko o ia lang sala. Mo ka ko. Wa ka wa lang maliu I isa. Lang fa lang ale ku ia lang sala le ngo wa kaulo. O fa ele ngo fa tala. Longa lua le me el fa ka pe ngai ngol mamoi. E va vai ese mele la. Il fa yupo ngai lima fa mai. E kasi ka usanga o maku o le mamoi. E fili mele la fu mamoi. Fa mai e ko ke mai ala mele la. Fa mai o nga koku ese lea. E se fu mal fa aso. E va vai ese ngai. E va vai fa lele. E ke wo ko ye ke wo e mai la so mo se ka lo so fa e ke ko so ma isu se vai ole va vai fa le ya la ngele ma fa ele fa nga abse me pena ele fa nga abse me se ku lu ma fa ele ka langa o se me ele lei ma sa ele se a fa yang ai ko ke langa oi e fa pena o man me nga fa ye Yesu le pelu le fitum ta o le fa ku sa ku wale le fa mai en ka pu fitu e pelu lu su fitu se lu su lima lu su fitu lu su wal fa mai awalo so fu pe o ia fa mai e fautua mo I tatou a wai tatau ona ia I tatou o se o si tau langa sili fa pena e pa ia e le aiso na leanga e tau mamao mai anga sala e sili foi o ia I lungo le langi fa mai le kauranga le fa mai e sili ako lo o si kauranga ma me la ko ki fai ai fa mai ai le wa fa singo kongwa ia I le kapinga ka mai mamo le fa mai e pa ia e le aiso nga leanga e kau mamao me anga sala e sili o ia so se me o ia lunga le langi ma kwa I perfecta ele ma ole tu se me mai fa le kon ele mo wala kangaka ele mo wai mang anga mo wala li o Yesu Kristo le langa mai nga al vai nga mul ke vai e ka kau ngo fa sia lo ma mo ile mo le kaulanga le de langa fa ilo la ilunga ai vai la fa po lu suma lu o mita po anga fa mai ai mai ko ke ave fo I se fusi I sopo fusi ma fufui I le toto wa ile ipu mata ai le la au fa lava ilunga ma po e lu o fa to le toto ile ipu au fo ine ai so oto e fa fo atu fa to alona fale se ia o ile tai au ai sa langa le la o fa lu ai le angelu le oki le o fa lu fa me o ko ke o se mal mele asia lango le o sauli ma malu le po fa ka ngul fo langa le yai e le ai ma se si sa ma yai fa me le koko la le fa malinga fa me ia ko afela le koko le ma vali lunga fa le langa fa ye Yesu ka upule suma le va yonge ma ko le lunga inga fa ka o ye lunga sa ka wa le fa me le ka le Yesu fa me wa mai wa tanu wa ko mula le ka langa le manga o le ko e fa ye le Yesu Kristo ai va ele fai upunga to su fa mta bunga su maleva ya fa mai a ole tasi fo tanga tatau o tu ilo nei tu le tau fa mai ona sisina lo le mai o le toto male vai lo nei tu ke longa oi o le kaulanga le e fai le koko wa uma koko inga sau lima ma vai a le koko ya koko kongo kingo le li Yesu Kristo fa mai nga ko kuia ile sai ile ka mai si singa mai lo mal koko ke longa le se senga koko le nga fai lung mal valvalinga nga va kulpe singi fa kali le koko le mangu le valvali ai ke longa koko le nga malingi sa ko ile fa kali se me si singa sa o ngol palpala le nga fa mai kangaka kangaka le nga fa mai palpala le se ko fa hola mai kangaka wa ma mau maleku ile fa kali se me vai fa mai po fa lava ia nga ia fenga kwai le nga fa lava ia au Yesu lunga sa ka au singa mal kokole o ie sa o ka nga ka ia ke ile kokole li Yesu ke e se maka ki o me fa ile ku ile manga o se me ile a koko ma le aisa o le ka unanga le nga fa Yesu ile fa kuskusa inga ia ka unanga le nga fa fenga kwai o le ka ka mele fenga kwai al ka unanga mongi le nga fa Yesu ele fenga fo
Man vai ngalo ngoli a ile ka ua le mele ile fa ka penga ngol kokole mai ole toto e fai ma fai longa fa mai e fai fo le toto ma fai longa ile fa le to te yai mai o ke va ia ko lo le koko o mo so sopo le ia te oto mai ele o fo ia te oto le male fanoi pe o te ile no a kupito mai e sele manga ia wo fi ngai la ka ka ile koko le a o fa ka mu le mai ma ko sa le tu e fa mai ele a fa inga ka ka wila lo koko le amen po le a le fa ka o ngai se manga ka ko ia ki fa pe a ko ia ki oi a e lalo le koko le fea ngainga le ngau sia le li isu ke biso ele a faina oi ai sa e alui foi o fa mai ma me fango ai le fango ka ngaka we lalo le toto le isu ke biso manko foi le pelo iwa fa ipo sumalua mai nga ko e lava inga uma foi o me uma nga fa mai nga le toto e tu sa mal tu la fon ale ia foi se fa malingina le toto ole foi se fa manga luina nga sala ele ia ma se si me siliako I mala iva ia nga o ia kupiko ole me makaukia e wifo lava ia le kaulaiku e li fo kaulaiku manku vol ke mile le nga liu ko le vai e la fo kaulaiku la ko o ilo nga ko ia se vanga vol e kawanga ise me ai inga bo o mai le mala le ele I mafai se kaulaiku ku ko makaukia ko le ele ise me nga fa kusa ia le makaukia le koko le o le ali o Yesu ke viso ma le mea fai le atu ele ke leo le kaulanga ma le mea fai le Yesu ke viso ele nga ka wa fa mama nga ia ka ko nga sala a wa fa ma nga lo nga ia ka ko nga sala wa ufi ka ko nga sala wa ka ko sao mai ele mele fa me ele fango fo yoko ele ma se mea fa nga oko le ka ko va ia ku kala ia sa ni kala fa mai fe o ki nga o fa pe ko ye ke I lalo koko le fere ele kai me lo ki ke ai sa e ye pele a o le to ye ele ka le sia le to va se ina pui ya ke o I kai minge ke mi fo nge fa mai ma ke le o me wa ngai mai a ka ko ye lalo le koko le ma fa malu le ale tua ile fere nga le fa ele o mai ka ko se ma le ka so mai ele fa wa o ko ole tala lea ile mamoe lea tama mamoe lea ole paseka it's a shadow and a type of Jesus Amen. e pe o lo fatusa o se ata foi o le li o ke viso Yesu masalo ava ai mai le curtain le lo lima that's a shadow over there on the curtain e wana o se ata lo lima a lo lima lea o le lima mo I lava wau e tai whapena la ke viso Yesu o mea uma lava ia I le whenga inga tuai e pei wana o se ata o le mea moni a le la I le mea moni lava ma le toto lea o le alo lea tua o le awha malingi ina mo I tātou awa o le toto manu wana o le ufi ai o le angasala Amen. ele mafai ona ave e seina le angasala e o fo ele tau sanga ma le tau sanga e o mai lava le o stau langa sili e o mai uma whanaunga Israelu I le asto le o le tongi ola ina ia avatu toto manu fai le tau langa mo la tau angasala ina ia ufi le tua just Amen. to cover their sin I found my Jesus Christ when he came ina ua maliu ke riso Yesu olo na toto it removed wa ave ese ina ata tau anga sala o le taulanga e uma I taulanga ma te mila fa mai sa o yaile li he tatu whaola I lungo le sa taulo le tatu whalungo so o lava wha mai fo mai inu le vai fitus full pasene pe o tele atu is pasene o lo tino o le vai ai wha mai ina ua tui le tu o le whaola I le tau ele fita Roma wha mai ua puna mai le toto o sau le toto sau ma le vai o lo na winga
o mea o lo i to tonu, o lona tangata, ua malini uma mai fafo, ua whapena ona mai fafo. He emptied himself Amen. of self. That's why it's so precious to the Christians. Le nei vai tau wa tātou whaamana tuina. Me whale nā o lo tala no ai lava i le ata lea o le toto o le alo le tua i le whenga tuai le whaatusa ai i tūlanga i o manu. Ina ia tātou I loa o lo tau lea. Amen. This is your net worth. Masani latu le tilo atu le New Zealand Herald. Whamai the 10 richest chefs in the world. O tangata kuka nei. O pito sili o na mau mea le lalangi. Ia tawa etu walisi mai ngō tangata. Ia e tau mai ai whamai o lona tau po lona net worth. O le tangata lea ia e 4 miliona. 4 selau miliona. Ai sea o le wa ainga na le lalangi. O lo tau ma lo tau I le wa ainga le lalolangi e fua I le au whai o mea tō tino o au tupe lo o le account I le bank o le au whai o whale o whanua o au taavale and that's how the world looks at us o le tau o le tangata lea silina millionaire I me tau kuka I e valu se lau miliona but ai I le toto o le tamai mā moe. Whamai ua whātau wina ai o e mā. That is our price tag. We never forget. Awa lava ne ingalo. Langa lele I o atu I le o ongalo whasino manga. Ma mea wa I maua ma lo tūlanga. Ma mea o a oe. Ona o ke riso Yesu. But I loa. He gave all from my lazy pese for ilele that the heaven gave the precious the most precious one in heaven ina ia o ke riso le alo le tua ina ia tongi ola tātou. Amen. O le upu foi la le paseka o le Passover po o le taimi le na sopo ai le hangelu le tua po le tua I lungo o tangata Israelu wa le taia I latou o le Passover. We know what Passover means. To pass over. Sopoloa. E sau mai le upu e peru lea e ta ua o le Pesach. Le la fa Samoa mai ai e toi ina ma missionare le upu le Pesach. Passover. Fa Samoa sao lava o le Paseka. Just for information. Amen. Yeah. Lela eva vai mai ai ina minuti e tutoi o lela nganga fa atata to le vaenga ile mele le vaenga le foi o le tongi ona le ile fenga inga twai ma ka le kapinganga le paseka le ko fai ma te le foi la fa mai o le fito masina e tau sanga te tasi e fai le sa ninga le le sfulu il non fito masina e fai uma le te sa uma il fenga le tau samanga le paseka le vola le e fa lo mai ai o le fenga la le tongiona le ma le fatino ina la le o lo mo la I le tu se Leviticus fulu le fai upu e momo o to suma fa fa pe e fa momo mene le mana ia o le pe fa solo e o me le nga se me foi nga va ku pinga pe fa ngo file mo yo ile o me ia e ke le ngo file mo e sa ele o me a ngo io la fionga le tu o me lo ia ka nga ka fa o nga me nga ke ai e nga i me ia o le mongi mal fa maungi o me nga fa le tu Ata tele se tu lava la ile aso le o le tongiona. Ia fenga tuai. Fenga tuai. Tasi ali si mele se manda ia ila o whaalongolongo atu. Fa mai le fetalainga ali atua. When I see the blood, I will pass over.
a over ai i le toto, ona o so sopo ai lea. E le i whetalai mai lea tua, Yeah. when I see your good works, Amen. or when I see your giving, Yeah. your offering, when I see your good character, nei a mea nā e whai loa tuai, lo vale alofa i le tua, le mea e whia mana o i le tua, o le toto, o le toto le mangalo ai tātou, mele nā e whamai so o aia, whai whi au tātou te whaalongo i ai, ua vali lo wolanga, lo ua wola, vali lo wola, i le toto te mai mā moe, o lo no winga, ua ave lo wola i le lii, ua e whatanga ina ke riso Yesu, male nganuenga na i e whaia, ina ia whapena, o na whaamama ina wanga sala, e ale lo whatuatua ia te ia, ma lo talia, o le mea na whaia ke riso i lunga i sa jauro. Amen. A ova ai le toto, o na oso sopo ai lea. God had that law. I have to see the blood. I have to see the blood. Without the shedding of blood, there is no remission of sins. A le ai se whaamalingi ino le toto, i le ai se whaamangalo ino o sala. Amen. Amen. O lava se kai mi mor kako. La ata mawhai lava e whaawa be atu ia. I le aso lea, o le tongiola i le whiangainga tuai. E mawhaina e whai tau wai i le Levitiko sfulu ono, foi mua e o tolu sfulu wha, ono lewa ai atua o uti tatou taimi. But o o whai mai ia le ia whionga le tua, o le aso lea, le aso le tongiola, po le Day of Atonement. Amen. O le aso le ulu fale tuai rona, po o le o staulanga sili, mantu o rona o le o staulanga sili, mua lava lea, sa tofia le tua, ma le inga lea, mai le tu inga sa le vi, o la tau la le fai mau staulanga. So fa mai o le aso la lea, e ulu fale tuai le o staulanga sili, i le mea e sili o na paia, the Holy of Holies, e fai ele taulanga moanga sala. O le taulanga moanga sala, ma taulanga mo ia lava malona inga. Ia o na whaapea foi le o na whai o le taulanga, mo le nuo Israelu. O le whale whita whai la, i le taimi lea, na whaatanuina i le tua, ia mo se whai le whale whita whai. E tolu ona vaenga, o le vaenga mua langa lelo i stato wata, o le loto ai fafo, the outer court. O le vaenga la lea, loto ai fafo, o lo o iai le whata whaitau langa apa me mea, o i o lo whasi ai manu, ma ave ese le toto manu. O le toto la le whapena, o na ave le o staulanga. Nga ilo mai e te tonu. Nga i te tonu o le, no whanga, o le pa ia. E iai foi la ma le tā noa whaamama, o le laver, i le loto ale I whapo. O le simelo na lua, o le holy place, o le nofuanga pa ia. O te tonu lai I le whale la lea. Loto ale, ese loto ai whafo. O tonu la lea, o le whale la le whtawhai, e lua na vaenga. O le holy place, e mua o atu iai le o staulanga, ia male. Holy of holy, o lo I te tonu. E sāla, basta ngata o nālu iai, awa I nā o lo o iai le mamalu o le tua. So, o le nofuanga pa ia la lea whamai, o lo o iai le tuu ngā la me pa auro, o lo o iai fo I male lau o le lao ai, le iei are te surulua. O lo o iai fo I male whata whaitaulanga, o Iesu sunu e me manomi. Amen. Ia a te tonu lo le holy of holies, po le mea sili ona pa ia, o lo o iai le atola au le atua, o lo o iai lunga le atola au, le nofoa o le alofa, po le mercy seat of God, o lo o iai lunga ke rupi, auro e lua, o lo o whaafsangai, ma o la ua apa au, fo ina, e mawhai la ona tu atu luma ia, e iai la o, E mai. ata lea, Lea
I pe o se mea le nā o le atola au lea. Yeah. A le tua o lo i te tonu le pa ia o pa ia. Ma o inala o lunga la leike rupi e lua. Ia olo o iai lola ia lea ma le mercy seat po le no foa la lea o le lofa. Ia, o sauninga lai fai a rona. Fa mai e o mai po vi poa, ma le mamo e poa, e fai e taulanga o ngā sala ma taulanga mo ia lava malana a inga. Ia, ona o mai e fo ila ia ma oti poa e lua, e fai ma taulanga o anga sala mo Israel. Amen. Yes. Fa mai ona alu atu e lole o a rona. E ave nisi o toto nei manu, ma nga ia tua i te tonu o le pa ia. Le me sili o le pa ia. The Holy of Holies. Ona alu atu le ifafo i le lever, ta tam fai atu tope atu, o wha mama ina o le ta noa wha mama, o inai wha mama ia, o na lima, fai on e wha mama i o na lima, e fai e fo i maona ofu wha o stau langa sili, e sauni ai e alu atu i le me sili o na pa ia. Ia, wha mai alu atu i le whata whai tau langa, e wha mai nei me manongi, i te tonu la leo le holy place, po le mea pa ia, le potu le mua tau i ai, e alu atu i nā, e wha mui nai me manongi, o le Levitiko e sfulu ono fa i pa sfulu lua, fa mai e ave e ia le ipu e mu e me manongi, ua tumu i malala a asa, ma mea manongi i talato o le ia pui pui, o le ia pui pui lale o the veil, le ulu fale tua i lo i te tonu o le pa ia. Na te tuuina atu me manongi i lunga o le afi, ina i au fitia le no fole alofa i le asu. The fragrance and the smoke. Ha mai ne ioti o ia. Ia a umalo, ona luatula ia o le staulanga, ua sausauina, ia lunga o le no fole alofa. Ma luma ifo o le no fole alofa i le toto o manu ia na luatu ma ia. Amen. Ia ona ia sausauina ila ia lea i lona lima, tamtama i lima i lea ole ia ona whapena i lola ia ona toe sau o ia o sausauina le whata whaitaulanga i le toto lava nei o manu i whafo. Ona mai ela i o oti e lua mantua la e whaila na bili rona o le isi oti o le ua whapena ona whasia le toto o le na alu maia le sila oti le lai whape whaile bili po o ele oti ola o ele oti e whamateina ia ona mai lola i o le oti le wa ola ia ona sau lola i o rona o tuu i hei lunga o na lima e peisa i o le wha ia na sala wha le tonu soli tu la fono ia o le nuu atoa ia ona tu atu lola i o le oti lea i halu wha sola i le bao pe o le anga sala ua ave ese atu matangata mo le nata sanga so o le o staulanga sili e wha asino ia Yesu Keriso e peru e iwa wha i pe sulu lua e sulu lima o le nganga pa ia na au maia toto o le povi poa e ufi ai o le osi taulanga sili na au maia toto o le povi poa e ufi ia na sanga anga sala mai o lo fa sino foi le na le high priest le osi taulanga sili le o lo fa sino lava ia Yesu Keriso o le ele iai se anga sala ele iai masana anga sala e tasi o fa he ia te ia le anga sala le lalolangi ia o tipo a fo e lua fa sino fo i lava i le mbe na fai ke riso na fasia ina ia fai manga sala Israelu na fa ia te ia nga sala o le lalolangi so we ele le tu o le tatu tai Sele manga o mea le atua, o mea le atua e le nunumi, e whaka oko le leile whainga o mea le atua, e whalolongo mai fwoi lai ai, o le whatu nunga la walenga ave, ia mose ma arona le whainga le tauranga, ma le whainga, o le singa le tauranga tonga le whawhai, ngā muli muli ta ia ia le whananga e sara elu, a whatino ne tauranga.
manto foi la ia tama ma moele le ngau sil paseka al fatinonga la ile wa lu mo le sitaula manto foi la fa ngolo singol taulanga le e alu le sitaula sili ona mai le toto manu le e mo sa wina ia ma fa mai na ia le alu toto awa e ala la tutonu le fa mai na ia ele ma fai un coi foi me va esa ele o fiu finga ele kokole man ko foi ale vai le tu le ele to sole e o ki al tangata lela e mo la onga fai la ngai le fa ka ele el ko fa so ngai ya fa ko anga ilo le ton ma to yo man ilunga la lo ne fole lo fa la al music ai vai foi le ai il kala yone le nga fai man tu fo le yone le mta mo fa buto su mo fa mai fa auto te mai le nga la ko yesu e pap ki se nga yet ai fa mai fa auto te mai ma kama ma mo le nga fai ai ka blanga fa nga ko ale u fa singo ya yesu ke diso fa mai fa auto te mai ma mo ale tu nga ke ave se ala nga sala la lang e se la ngole wa fio mai o ia lava o le suiva ai o le tua o le wa ave o ia matangata ala le o sanga le la fika wi le ia lan ka pule e fa kusa ia yesu ele I fai ala alu yesu kokon fa kusa o ia lo sta nga sidi e le fa kusa nga onga ele I fai se ele I fai se a foi se kaulanga o koko fa mai nga ia ke le kon ia yesu ile pa ia ai fa longo em ta po iva fa po dusu mai lo tu sia e pe fa mai o nga uru fa tasia tu le o ye to tono le me pa ia ele ma le toto o ti mata mai povi o lona lava toto mai wana mawal tong yola e fa va mo I tato o ia wa mawa e ka ko yola la le inga e ka ko bola e fa va o ngal me wa fa yele o yesu kristo mo tato ngal fa na fa manu tele le tua ya ti o to fa manu le tua ngal wenga fa manu fo ile tua ile to wola ma to soifua la relay ma soifua maloloina e yepe au le tua ma lan fa malolonga ilunga ya ti o to au la tato tano le tua ma to tama anga le lei mai oe anga le leila wa fio fa manu la wa fio ilunga o la we kalesia familia olo matu watua ilo natu malosi fa le ngaina so se ngalu ngal filio lo nga imai ai matia lo matu wola ya te oi ono toto le fenga inga le lo matu watua o malu pupu ya imato ifa mai so se inga le fili o la matia lo matu wola talo lea no o yesu amen amen